Nahuatl, eyi poal, 60. Se, ome, eyi, nahui, macuil, chicuasen, chicome, chicueyi, chicnahui, mahtac. Mahtac tion se, mahtac tion ome, mahtac tion eyi, mahtac tion nahui, caxtol. Caxtol on se, caxtol on ome, caxtol on eyi, caxtol on nahui, sempoal. Sempoal huan se, sempoal huan ome, sempoal huan eyi, sempoal huan nahui, sempoal huan caxtol, sempoal huan caxtol on se, sempoal huan caxtol on ome, sempoal huan caxtol on eyi, sempoal huan caxtol on nahui, sempoal huan mahtac, sempoal huan mahtacti on se, sempoal huan mahtacti on ome, sempoal huan mahtacti on eyi, sempoal huan mahtacti on nahui, sempoal huan caxtol. Sempoal huan caxtol on se, sempoal huan caxtol on ome, sempoal huan caxtol on eyi, sempoal huan caxtol on nahui, ome poal. Ome poal huan se, ome poal huan ome, ome poal huan eyi, ome poal huan nahui, ome poal huan macuil, ome poal huan chicuasen, ome poal huan chicome, ome poal huan chicueyi, ome poal huan chicnahui, ome poal huan mahtac. Ome poal huan mahtac tion se, ome poal huan mahtac tion ome, ome poal huan mahtac tion eyi, ome poal huan mahtac tion nahui, ome poal huan caxtol, ome poal huan caxtol on se, ome poal huan caxtol on ome, ome poal huan caxtol on eyi, ome poal huan caxtol on nahui, eyi poal. Uno de 10, mahtac. Dos de 10 es 20, sempoal. Dos de 10 más otro 10, sempoal huan mahtac. Y otro 10, omepoal. Y otro 10, omepoal huan mahtac. Y otro 10, eyipoal. Dos de 10 es sempoal. Cuatro de 10 es omepoal. Seis de 10 es eyipoal. Eyipoal son 3 de 20. 20, 40, 60. Eyipoal 60.